Government Higher Secondary School, Chumukedima pra aji May 9 te HSLC aro HSSLC pra pass hua students khan ke felicitate kurishe. GHSS Chumukedima toh state te government schools khan laga majot te best performing school ekta ase. Hodai sal bhal result pai kena etu sal bi HSLC te 90% aro HSSLC te 100% paishe. Etu ekla nohoi kena class 12 students Ilam Gaule A Zeliang pra HSSLC te top 5 rank te olaishe aro history subject te bi state te highest paishe. Felicitation program te GHSS Chumukedima laga principal Karen Yepthomi aro APO laga president Razuvotio Chatsu pra taijon laga khushi kotha janai dishe. Lost for words. I am humbled in what is happening today, because today is a dream that I had many, many years ago. It was a dream that I shared with my teachers and students of the school. Thank you for believing in this dream. Thank you for believing that extraordinary can come out of the ordinary. Thank you for believing that there is nothing impossible. Human beings are capable of so much more. When I told my students that I one day want a 100% result and a top 10 as well, you remember that you laughed really hard. Vimato and friends, you remember the atmosphere in your classroom that day. It was a joke. "Madam, we can maybe try, but 100% and the top 10? What are you talking about?" But I said, "It's possible. There is power in the spoken word. We believe in a mighty God, a God of miracle, from whom all good things such as today has come." And we believed and we worked together, and today we stand proud and humbled in His grace. There was just a little fraction that separated Ilamgole from Adaha. Adaha is a winner as well. Just as Ilamgole and Adaha have done so well, I think a successful student is also Hesaka, who was about to drop out from his studies in the month of June, July, and yet we could pull him back, we could force him and scold him and bring him along, and when he got his results, he called out, he texted me saying that this is amazing to pass in the second division, not even the third division. So for somebody who's giving up also, we were able to put him along. This is a small token from the school to just go and buy whatever you want. The success story of the school are a reflection of the dedication and passion of all the teachers and faculty. And I wholeheartedly congratulate and thank you all for dedicated efforts in making HSLC Government Higher Secondary School, Chumukedima, one of the best school in the state and securing a bright future for many young students. Hornbill TV itia yate Government Higher Secondary School Chumukedima te ahi kena ase. Aru aji mohan aji yate ahia toh ekta tahan historic mark itu higher secondary school pra bana nimite mohan yate ahi kena ase. Aru tai khan itu historic day toh kitia dikhishe koile toh itu HSLC aru HSSLC laga exam laga result declare hua laga din itu school toh once again tahan ekta mark banaishe Nagaland laga state te. Government school la lo te ekla compare kura nohoi, hoile bi entire Nagaland schools, be it private aru government schools hoile bi, kile hoile tahan itu class 10 HSLC students khan hoile toh 90% students itu pass hoishe. Itu eklai nohoile bi class 12 HSSLC exam te hoile toh 100%, 100% tahan itu sob manu pass hua dikhi paishe. Itu eklai nohoi hoile bi itu school aru Chumukedima district karne ekta bhal khobor hoile toh top 5 toh yate pra ula laga ase de. Aru moi logote yate khara kura students khan sob bi itu sal exam tahan itu HSLC aru HSSLC exam cleared hoi kene yate tahan la school pra tahan ke felicitate kuri ase de aji. Tahan sob bi bishi khushi pai ne khara kura dikhi pa ase. Itu camera person ke ekbar dekhabi ko. Tahan kunba ke kotha kuribo. All right. Apni la aim in life ki ase? I'm planning for aviation or cruise. All right. To kineka ase apni tu school de class 7 pra puri ne aishe koina apni la principal pra koishe. How was your experience like? I felt so thrilled studying here, and now that I'm leaving, I feel like bittersweet. Okay, all right. Man, itya yate kunba kotha kuro. How about you? Apni to, what's your aim in life? My aim in life is want to be an army officer. Army officer, yes. All right. So, apni la school experience khan kinika ase and, you know, what's your next plan now? Okay, since I joined this school from class 11, and now I'm planning to go for further studies. And I'm glad that to be a part of this school. All right, okay. Mohan itya yate distinction holder ekjon ke kotha kuribo. Olop lukawole try kuri ase, hoile bi bishi bhal pra ena result paishe apni bi, so face to dekhabo lage manu ke bi. Apni la aim in life ki ase aru next plan ki kurine jabole ase? My aim in life is to become an army officer. Yeah. And as of now, I'm going to pursue for higher studies. Okay, all right. Mohan aji ekta itu bishi overwhelming ekta Hornbill TV khan bi itu program attend kura to. Kile hoile distinction holders manu bishi thakia to yate tahan teachers khan nijor la pocket pra itu students khan ke bi gift dia aru ina felicitate kura laga bi dikhi paishe. Mohan aji laga program pra huni pa hisab hoile to itu principal pra Miss Karen Yeptomi pra janai dia hisab hoile to tai pra itu tahan teachers khan nathaki ja time te bi tahan bahar pra itu teachers khan ke bi tahan arrange kuri kene ina students teachers khan ke ani kene students khan ke yate kitab puribole dia. In fact, philosophy subject te hoile to teacher nathakia laga upor bi one student was there. Aru despite that, utu student bi itu distinction pa laga mohan ineka huni ase. Mohan students khan sob ke thanks di ase, mohan ke itu interview te khata te join kura karne. But mohan next mohan la itu tahan laga principal ke kotha kuribo, Mrs. Karen Yeptomi. Aji apni ke bi kotha kuri kene jao to, you know, it was quite overwhelming to see so many students. And just last year we attended, and you also said that, you know, you want to see students come up, you know, 100% pass hole apni dikhibo mon ase. And actually, that whatever you said that day last year actually came to pass. How are you feeling? There is power in the spoken word. That's what is proof from what has happened today. We have made extraordinary from the ordinary. I think it will be a source of inspiration to not only government schools, but to everybody, that there is nothing impossible with good teamwork. Because for me, my backup, my strength are the teachers behind me and my students who cooperate. So we require teamwork, and with the right teamwork and dedication, there is no government school or private school divisions anymore. We are bringing about a revolution in government schools. I want the public to understand, to send their children as a first preference to government schools, because we're not behind anybody. We're not lacking anything. Mohan next question bi hudi kene jabo. But then before that, ekta janibo lagya hole to bishi, most of the students, I think they joined this school from class 7 na. And then successful candidates khan bishi bi class 7 pra itu government school te join kura la ase de. Dusra private schools khan pra ahi kene itu result bhal pa la nohoi. In fact, itu bacha time pra hi brought up hoi kene yate ahi kene distinction hold kura aru ina first division te ula aru top pa ina khan bi sob bi itu school la majority brought up to itu school la ase de. And ma'am, mohan ekta janibole mon ja to si, we have seen a lot of government schools also. In fact, in the past, there were so many government schools that had to close down because the results weren't good. It was nil most of the time. So, and hearing that you have been here for quite some time, what are the, you know, techniques or what are the mechanisms you use to put this school together and make the students come up in, you know, like, bright flying colors? I think I tried to awaken the potential in every human being, whether it's a teacher or a student. We all have the potential to do really well, but we need to believe in that. And that belief system has been awakened with small things, you know. When you give them nice uniforms, they wear good uniforms, as good as a private school, then they begin to think they're second to none. You know, they're nothing to be embarrassed about being in a government school. Because of their smart uniforms, I saw a great change in their mindset. And when we changed a few things in the classroom, the furniture, the surroundings, when we made it look pretty, they felt proud about coming here, you know. Lastly, we have heard you speak on few issues also, ma'am. So what are the kind of, being here as a principal and as a teacher for quite some time now, what are the kind of developments or the changes you would like to see in this school? Definitely, we would hope for a better infrastructure. I think our department has recently promised us a new school building. So I think it's a much needed, long awaited gift that's coming from our department, and through Samagra Shiksha, we will be probably having a new building very soon. Especially required because we have a science stream now, we need to accommodate them. My request is if we could have a lab as well for the science stream, na, so that we could bring out equally good results for the science also. So we have managed without teachers in some subjects for a couple of years. So for that, we had to really struggle because I had to gather notes, I had to gather help from here and there and provide it for our children who have brought distinctions, even in the subjects where there are no teachers. So we have survived. Thank you so much for speaking to us, and a very big congratulations once again. We hope to come next year to interview you with, you know, better results again. Thank you for speaking to us. Thank you. To moikhan etia the Women of the Hour top 5 te pa Miss Ilamgole A Zeliang logote ase. Tai etu Government Higher Secondary School Chumukedima te once again history ekta mark kurishe top 5 te ulai kena. Etu eklai nohoile bi tai history subject te state topper bi thakishe, 98% pai kena na. To moikhan etia tai logote kotha kuribo. Moikhan etia etu government school khan laga bi sai kena jaile to most of the time undermine kuri ja na, inia la bi thaki jai, aro ekta perception thake, ekta manu khan napari ja ni government school khan te ahie koi kena. What would you like to say on that? Yeah, there are common notions here around the Chumukedima that government schools are only for the financially weaker students and all, but the things in the present scenario has changed. In fact, one of the most qualified teachers are here. They are here in Government Higher Secondary School, and also the students, they are also trying their best to bring out the best result and make their parents proud in the school as well. I was very inspired by our teachers. They were very supportive and caring. They treated us like their own children, and they go beyond their ways to help us understand the lessons, and they even try to give financial aids to students who face financial problems. And one of the most admirable character traits or quality of my classmate was they were very cooperative and very supportive. Whatever the activities or whatever the work might come up in our classes, they will always join hands together and always participate cooperatively, and they were very kind and supportive. In fact, they were one of the most kindest people I've always come across in my life. I would like to give a message to all my batch or even the juniors out here to be consistent from today onwards. Whatever you study, or you have to be true to yourself and just focus and try to do your best so that next year when the results come out, you'll be proud as well as you'll be making your teachers and all your well-wishers proud. Okay, all right. Thank you for speaking to us, Miss Ilamgole. Itu thakishe, mohan yate students khan, successful students khan, topper aru principal ke bi kotha kura janai dia nishina tahan itu school te hoile to bishi bhal result pra ulaishe aru tahan next year bi itu pra bi bhal kuribole ekta akha rakhi ase. Hornbill TV apni khan ke eneka itu news khan bi, updates khan bi ani thakibo. Yate to kotha bi kuribole iman thaka nai, tahan la result pra hi itu tahan karne, tahan la behalf pra kotha kuri dishe. Tahan la principal pra janai dia nishina tahan yate school te hoile bi development kunba take place kuribole koa ase. Itu ekla hone akha kunba thakia, kunba itu upgrade kuribo lage la bi janai dia nishina biswas ase. Concern department khan bi itu sai kene itu khan bi consider kuri ase koi kena. Itya karne iman hobo, moi reporter Kehrizen Yoke hua with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Chumukedima.